asanatulukira. Ndikuwauza kuti kodi Lazaro wagona pati? There is a question now. Palifunsa tsopano. Sana akambe kuti wafa pati. Anena kuti kodi Lazaro wagona pati? The very same question is going to you. Likupita kwa inu. Ndiye kuti ngakhale muli mu ng'anjomo inu simunafe. Amen. Chimene akufunsa lero Yehova, kodi inuyo mwagona pati? What does it mean? Pamene mwagonapo mukweneka kudzukapo. Ndiye kuti pamene mwagonapo pali chiyembekezo chokuti chamoyo chilipo ndithu. Amen. Ndiye kuti pamene pagona nyengo zakozo pali ndithu liwu la Yehova lokuti akangoyankhula iwe ukudzukapo. God is saying something today. Mulungu akunena china chake lero. Ndiye kuti utule mphasayo. Oh yes. It is time. Titawi. Utule mphasayo. Utule phasa. Iweyo uyende zako. Akuti you see what you have never seen. Uwana simene sunaswane. You hear what you have never heard. Umva simene wasunasimvepo. These things is not happening only to me but also to you in Jesus' name. Sisi kuchitika kwa ine ndekha komanso kwa inu mu dzina la Yesu. I will repeat again. Tibweresanso. These things Situ